Buenas noches, gente. Bienvenidos a una nueva edición de Fílmica Podcast. Yo soy Jonathan Oliva y el día de hoy vamos a entrevistar a la banda Milas Flowers, una banda iqueña con un estilo original que les gusta experimentar y disfrutar de la música. El día de hoy nos acompañan tres integrantes de la banda. Tenemos a Aldair, que es la voz y primera guitarra, a Ricardo Suárez en la batería y a Ricky en el bajo. Un motivo despertó. ¿Qué tal, chicos? ¿Qué tal? ¿Cómo están? ¿Qué tal, chicos? Bien, bien. Ahí, pasando la cuarentena. ¿Qué dice el ¿Cómo COVID? nos trata la cuarentena? Pues ahí, ¿no? Acostumbrándonos a esta nueva normalidad. Cero tocadas. Ese es el problema, ¿no? No hay tocadas. Y Ica se caracteriza por ser una ciudad que le gusta el rock. Sí, en realidad sí. La movida está creciendo, está aumentando en estos últimos años, pero se ha estancado por un momento. Sí, está que crecen, está que salen más bandas de rock con temas propios, ¿no? Antes teníamos bandas, pero como que hacían mucho covers, se dedicaban a hacer covers. En cambio ahora vemos bandas que están haciendo sus propias canciones y con un estilo muy original, muy bueno. Y chicos, cuéntenme, ¿hace cuánto tiempo está formada la banda? Bueno, ya tenemos prácticamente 2 años, ¿no? 2 años de formar la banda desde 2018, fines de 2018, ¿no, Ricky? Más o menos. Sí, 18. Si no me equivoco, en diciembre fue nuestro función. Claro. 2 años y medio. 2 años y medio. Y en este corto tiempo hemos visto un gran crecimiento, ¿no? Al menos yo lo sigo desde que su nombre era El Cuarto de la Prima. ¿Que sí? Oye, qué chévere. Y ahí Hubo un cambio. A mí ¿me pueden contar por qué se dio este cambio de nombre? ¿Quieren polémica? No. Ricky. No, digamos que fuimos por rumbos distintos, ¿no? Algunos integrantes y otros, y ya pues otros decidimos continuar con el tema de la música, y pues no nos quedó de otra que resurgir, ¿no? Salir ya con un nombre nuevo y con integrantes nuevos, ¿no? Por eso ya regresamos a otra banda. O sea, hay una historia. Siempre conservando el estilo, el toque. No es la actual ahora, hay más integrantes que pasaron por Milas Flowers. Claro, pero originalmente por cómo se empezó, ¿no? Como lo mencionó Jonathan, con el Cuarto de la Prima habían otros integrantes, pero a partir de que ya con otro nombre empezamos, en ese entonces solo nos quedamos Ricardo y yo, o sea, Ricardo Suárez y yo. Y a partir de ahí pues él contactó con Yacit en su momento, que tocaba el teclado, ¿no? Y también contactó con Ricky, ¿no? Ahí se empezó ya a formalizar lo que es la banda en sí, ¿no? La idea que queríamos hacer, pero desde un comienzo quisimos empezar con temas propios, ¿no? Empezar a crear cosas propias. Y en eso nos mentalizamos todos y todos compartimos la misma idea, y ahí fue donde empezamos a crear las cosas y a salir a tocar ya solo nuestros temas propios, ya no hacíamos covers, ¿no? como antes era, ¿no? Y en este tiempo que llevan así como banda, ¿cuáles fueron algunos de sus altibajos que tuvieron como banda, no? Altibajos, yo más creo que cuando yo me salí. Claro, exacto. Más que todo. Hubo un momento en el cual, teníamos pensado pues continuar como banda, continuarlo ya en Lima, ¿no? Teníamos pensado seguirla allá, empezar a movernos por allá, ¿no? Pero justo vino este tema de la pandemia. Antes de eso, Ricky ya nos había dicho de que él tenía otras cosas, otros proyectos personales, ¿no? Y que por eso no podía acompañarnos. Y entonces, en ese sentido, decidimos ya buscar otro bajista. Y ahí fue donde Yacit dejó el teclado y empezó a
meterse al bajo. Y ahí éramos 4, ¿no? Y seguíamos teniendo la mentalidad de irnos a Lima, ¿no? Pero vino el tema de la pandemia y todo, pues ya sabemos lo que pasó. Y eso nos pausó en ese sentido, ¿no? Después, ahí fue donde todo se bajó, ¿no? Ya no había tocada ni nada en ese sentido, aunque igual durante todo este proceso se han creado algunos temas nuevos, ¿no? Que estamos trabajando para cuando volvamos a tocar, pues ahí las personas que nos escuchan pues lo noten y espero les guste, ¿no? Y pues de nuevo, pues Yacid, como lo mencioné, ya también se retiró, así que no teníamos bajista y pues contactamos con Ricky, quiso también, aceptó la propuesta, ¿no? Una jugosa oferta y y ya pues seguimos. Adicionalmente eso me estoy olvidando, hay otros 2 integrantes más, ¿no? Que es Diego, que es la rítmica, y uno más que se ha unido, que ahora está en el tema de los teclados, que se llama Sergio, ¿no? Y él es uno nuevo también que se ha unido a la banda. Entonces en total somos 5 y es más interesante en el sentido de que nos va a apoyar también el tema del sinte y va a tener un poco más de nuevas ideas, ¿no? Para los nuevos temas y va a ayudar a mejorar los otros temas en ese sentido. Por eso creo que quizás sí hubo altibajos, pero siento que ahora vamos a seguir, ¿no? El camino que tenemos planteado. Chicos, antes de profundizar más en otras preguntas, otras cuestiones, me gustaría conocerlos ustedes. ¿Cuántos años tienen? ¿A qué se dedican? ¿Qué han estudiado? Que se presenten un poquito más de ustedes. Empezamos con Ricardo. ¿Cuál? ¿Ricky? Él es Ricky, yo soy Ricardo, claro. Bueno, yo tengo actualmente 24 años, terminé la carrera de Ingeniería Industrial y bueno, como pasatiempo tengo la música, ¿no? Que ya yo llevo un buen tiempo tocando y Aldair lo conozco desde el colegio porque estudié con él prácticamente, siempre teníamos la idea de hacer música y estudié toda la secundaria con él, teníamos la idea de tener una banda, ¿no? Pero al final ya la tuvimos y tratamos de trabajar seguido para que rinde frutas, para que dé frutos, pues, ¿no? Y es porque nos gusta en realidad la música. Y nada más que eso, actualmente estamos ahí sobreviviendo la cuarentena nada más. Y nada, pues. Mi nombre es Aldair, ¿no? Aldair Inocencio. También tengo 24 años y como dice Ricardo, lo conozco desde secundaria prácticamente, ¿no? Y compartimos esa idea de siempre tener una banda. Ya que ustedes son una banda con temas propios, me interesaría saber quién es el compositor, ¿no? ¿Quién escribe las letras? ¿Quién es el que ha creado, por ejemplo, Enemigos de Color? Pues en estos casos, pues los temas que han salido, pues ha sido creaciones mías también. Por ejemplo, como mencionas, Enemigo de Color, sí. He hecho lo que es la composición de la canción y hay otra canción que se llama, por ejemplo, Divagante, en las cuales la letra es de Ricardo, ¿no? También tenemos algún tema, sí tenemos un tema creo que de Ricky, pero ahí vamos a sacarlo también. Pero las ideas más que todos, pues estas canciones que han salido, han sido las propuestas que les he dado, ¿no? Les ha gustado y pues así las hemos sacado, ¿no? Chicos, y entiendo que ya tienen algunos temas grabados y obviamente para realizarlo es un trabajo demasiado tedioso, pero ¿cuál de estos proyectos que ya han hecho les gustó más realizar? ¿Cuál es el que le ha dejado así esa satisfacción? ¿Qué me podrías? ¿Cuál de ellos querían? ¿Mencionaste el realizarlo o legalizarlo? No, realizarlo. Ya, porque si hubieras dicho legalizarlo, sí, ya. Sí, eso. Sí, ya llevamos a otro tema. Otra charla. Ahí sí te iba a decir legales. ¿Por qué el cuarto de la prioridad? No.
Pero Temas legales, temas legales. realizarlo, los que no, perdón, dijiste cuál es el que nos dio más les ha mayor. gustado de Bueno, realizar. yo imagino que es más personal de cada uno, ¿no? A menos de que a todos nos guste el Claro, mismo tema. o sea, por ejemplo, Pero en mi estar caso, con Ricardo, o en tu caso, ¿cuál es el que más te gusta? en mi caso, el que más me ha gustado, una nueva, no de las que todos hemos grabado, sino las que vamos a crear ahora, porque hay un tema que tiene varios cambios y como yo me lo imagino que quiero que salga, siento que va a ser bien paja. Ese es el que más me siento ese hype, ¿no? De ya ensayarlo y tocarlo en vivo, ¿no? A ver cómo reacciona la gente, si es que le gusta, ¿no? En mi caso personal. ¿Qué nos dices tú, Ricardo? Bueno, en mi caso no hemos realizado tantos proyectos, pero hemos realizado algunos que yo considero que son importantes como banda, que es la realización del video y la grabación de Enemigo del Color, ¿no? Que para mí fue demasiado satisfactorio ver algo que hemos realizado como banda, ¿no? Y escucharlo como que en calidad y ver el esfuerzo que metió cada uno de los integrantes, ¿no? Para mí fue un poco medio trabajoso adaptarme también al tema de metrónomo, porque el tema de grabar es como que más serio, ¿no? Y aparte me gustó porque nos esforzamos en sí como banda, y al final al escucharlo pues nos dimos cuenta de que estaba bonito, nos gustaba y quedó. Y también muy aparte también me gustó mucho la creación del primer tema que tuvimos como banda, que fue Extra Igual, que fue un tema que en realidad como que personalmente a mí me marcó, porque fue algo que creamos todos juntos y como que a algunas personas le gustó y fue chévere, ¿no? Así sea una persona que le haya gustado, es bacán porque esa una aprecia lo que hacemos. Manuel Enchante. Y nada, pues. Manuel Enchante siempre. ¿Y para ti, Ricky? ¿Qué nos dices tú, Ricky? En mi caso, bueno, fue claro la grabación de lo que fue el Enemigo del Color. O sea, a partir de lo que era ensayos, yo materializarlo en estudio, de repente prueba y error varias veces, y hasta lograr pues lo que tenemos ahora, que es una canción que me gusta bastante, que suena bien en realidad, y eso sí es sorpresa. ¿Cómo fue esta experiencia de grabar un videoclip? Ricardo. Bueno, Parece que hay una anécdota. no, bueno, fue chévere. Lamentablemente Ricky no pudo estar en el video porque en ese tiempo se encontraba fuera de la banda, que nos hubiera gustado que esté. Pero en los próximos videos obviamente sí va a estar. Fue demasiado paja poder grabar, porque nunca nos imaginamos grabar un video. Siempre teníamos en mente como que tener primero los audios, las canciones en estudio y ya quizás lanzar un álbum, pero es como que decidiéramos grabar un video demasiado pronto, pero salió bien. Lo realizó Julio Sotelo y nos ofreció a grabar el video, ya que a él le gustan algunos temas, y dijo, oye, sería chévere hacerles un video, y nos dio la estructura del video, nos dio la temática, aportamos ideas y al final fue un video como que, para ser el primero, consideramos que estuvo bien hecho de parte de él, y quedó chévere, nos gustó, fue una experiencia nueva para nosotros, pues, ¿no? Es un trabajo bien tedioso, el tema de edición, estar ahí una y otra vez grabando. La producción detrás de todo eso es... Claro, prácticamente nosotros era como que salimos, pero en realidad los que hicieron que el video salga chévere fueron los que editaron, el que grabó. Teníamos amigos que nos ayudaron, en el escenario, en cositas, pero hasta nosotros mismos, ¿no? Nosotros mismos ayudábamos, claro, porque en las escenas donde yo no salía,
donde las escenas que yo no salía, yo estaba agarrando la luz. La luz, estaba agarrando la luz afuera. En realidad fue chévere porque todos teníamos ayudamos. amigos que nos ayudaron, claro. Ajá. Claro. Se agradece, aprovechando la ocasión, se agradece a todas las personas que aportaron para que se realice ese proyecto de video, ¿no? O sea, Eso fue en 2019, entiendo. 2020, 2020, claro. A inicios. 2020. a inicio. Ajá, A inicio de de enero, febrero. Ajá. Claro. ¿Qué tan difícil es hacer música en esta región? A ver, Ricky. A ver, Ricky. Yo creo que, o sea, como cada quien se dedica a sus cosas personales. A veces la música, lamentablemente, ya no es dedicación, pues es tiempo completo y tienes que darle un tiempo, así, para mantener ese hobby, así entre comillas. Pero ustedes consideran que hay oportunidades para la música, en este caso en Ica. Depende, ¿no? Para la música, ¿en qué sentido? ¿Música propia o música en general? En música propia. En lo que es música propia, pues o sea, es un poco difícil en el sentido de que, o sea, no vamos a negar de que a veces la mayoría de la gente cuando va a un bar o va a algún local lo que quiere es escuchar algo, o sea, no quiere salir de su zona de confort, ¿no? O sea, quiere escuchar algo que ya está acostumbrado, y lo más clásico es escuchar algo comercial o algo que siempre quisiera escuchar, ¿no? Por otro lado, la gente las personas que si quieren escuchar algo nuevo o algo propio, existen, pero no son de la misma proporción como de las que anteriormente he mencionado. En ese sentido, el apoyo existe, pero no es tan grande como de la otra parte. Por eso siento que si bien los temas propios muchos lo valoran y lo consideran, y también no es fácil sacar un tema propio, porque detrás de sacar un tema propio es bastante trabajo, ¿no? Pues igual hay gente que apoya, pero siento que Nika no es o está empezando a mejorar ese sentido, o sigue de esa misma forma, ¿no? Y espero que esa mentalidad cambie, ¿no? Para todos, ¿no? Que todos se apoyen entre todos y que sepan que detrás de una canción propia es un trabajo grande que hace toda una banda o una persona, pues, ¿no? Pero a mí me parece valioso el hecho de hacer una música original, ¿no? Porque como bien tú lo dices, es trabajoso, ¿no? Ser creativo es muy difícil, ¿no? Entonces ahí está su valor. Mi consulta sería sobre el gusto del peruano, el del iqueño. ¿Qué tipo de música le gusta? Porque yo pienso en peruano y pienso en cumbia, la verdad, ¿no? O sea, los videos de YouTube, ¿no? En realidad sí, la cumbia. El rock está muy mal pagado últimamente, pero el que quiere dedicarse al rock debe ser porque le gusta, pues, ¿no? A veces uno se dedica al rock sin la necesidad de tener nada a cambio, pues, ¿no? Es difícil crecer con el rock en realidad. Bueno, continuando con la idea, a ver, siento que acá en Ica, o sea, la gente sí le gusta el rock, o sea, por ejemplo, tú ibas a Clandestino, siempre paraba lleno, siempre había un grupo tocando. Ahora, respecto a toda la música de los 80, bueno, acá en el Perú tenemos como una, ¿cómo podría decirlo? Como una costumbre ya implantada desde las radios, que, o sea, siempre ponen la misma música, y o sea, prácticamente lo que la gente que escucha en la radio también quiere escucharlo soñando o tomando una chela, y, o sea, no se juzga, pues es algo normal. Y eso, pues, más que todo. Claro, o sea, en el caso de como dice, lo ha mencionado, ¿no? Marc, en el caso de la música argentina, la mentalidad de la Argentina es distinta en el tema de la música, ¿no? O del chileno, o del colombiano, ¿no? Es muy distinta, porque el tema del rock sí es mejor, es un tema cultural, es mucho mejor que acá, ¿no? Me refiero a mejor de que la gente aprecia más el rock, ¿no? Que acá
acá en Perú o en Ica, ¿no? Así que es más fácil pues tener una banda de rock y tocar en bares porque lo aprecia mejor y la gente va a escuchar más rock y en fin es lo que mueve. Si el dinero lo mueve, pues se nota más, ¿no? Sale más. Y pues acá, en especial en Ica, el tema del negocio, del rock, pues no vamos a aceptar de que no es algo productivo, ¿no? A veces que a veces, cuando hacen eventos, ¿no? De rock, en ese sentido, pues aunque quisiéramos que sean exitosos, la mayoría de veces no es así. Y detrás está pues como sociedad, un tema como cultura de rock, no estamos muy educados entre comillas, ¿no? Sería bueno que todos tengan esa mentalidad de querer apoyar, pero eso ya depende de cada persona cómo lo ve, ¿no? El tema del rock. Solo una última. Ustedes como banda, ¿qué le recomiendan a aquellos que recién están empezando o que quieren empezar en esto del rock, ¿no? Y formar su banda? Voy unos 15 días para dar consejos, pero Recién estamos empezando. pero lo que sí puedo aceptar es que cuando haces algo propio es muy difícil dar ese primer paso a hacer algo propio. ¿Por qué? Porque detrás de eso vienen muchas frustraciones, ¿no? A veces lo intentas y no crees que no das y lo dejas, y entonces ahí ya te rindes y no sigues con un proyecto propio. Lo que yo diría es que no se rindan, pues que sigan nomás, entrar esto de la música propia, van a venir bastantes frustraciones, todo, pero es parte de eso, ¿no? Es parte de crear algo propio. Bueno, chicos, ahora sí hemos llegado al final de la entrevista. Queremos agradecerles por acompañarnos en este humilde espacio. Nos gustaría saber o que digan dónde los podemos encontrar o algunos proyectos que se vengan a futuro, pueden compartirlo. Tus redes. Bueno, no sé, estamos como Mila Flowers en Facebook nada más, y en Instagram como los Mila Flowers. Los Mila Flowers en Instagram. Pero bueno, nuevos proyectos que tenemos, hasta ahorita estamos en stand-by, estamos en puta y no estamos sacando ni un proyecto todavía. Próximamente sí queremos hacer otro video, pero estamos como que en stop, pero sí va a haber algo más adelante. Sí, yo estoy seguro que ya cuando regresemos a las tocadas, ¿no? A los eventos, ya tendremos nuevo material para todas las personas. Y espero les fascine en ese sentido, ¿no? Les guste, ¿no? Bueno, gracias Ricardo, Ricky, Aldair. Gracias por esta entrevista. Y gracias a ustedes. Gracias a ustedes. Gracias. Y a nosotros nos pueden encontrar en Facebook, en Instagram y en YouTube como Fílmica Productora. Bueno, nos vemos hasta la próxima semana en otro podcast. Chao. Cuídense mucho, chicos. Gracias, nos vemos. Buenas noches. Gracias. Hasta luego.